Дорооболоруҥ спорду сэргээн сэҥээрэн көрөөччүлэр, дьэ бу сырыыга модун биэриибит арыый да ураты тыыннаах буолуоҕа. Отуттан тахса Монголия мадьынылара Сахабыт сиригэр кэлэн сүүмэрдэнэ аан дойду чемпионатыгар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Кинилэри арыаллаан аҕалбыт биир дойдулаахпыт Дмитрий Башев туһунан сырдатыахпыт уонна бу бырааттыы омуктарбытын кытта билсиэхпит. Мэҥэ Хаҥалас Тумул нэһилиэгиттэн төрүттээх Дмитрий Баишев Монголияҕа көспүтэ үһүс сыла буолла. Онно тиийэн мас тардыһыытын федерациятыгар киирэн, номнуо спортсменнары кытта ыкса үлэлэһэн, Саха сиригэр эрчийэ, таһымнарын үрдэтэ аҕалтаата. Мин былырыын Улаан-Баатырга ыытыллыбыт Азия чемпионатыгар үрүҥ көмүс призера буолбутум, ону таһынан аан дойду чемпионатыгар боруонса мэтээллээхпин. Мас тардыһыы туһунан былырыын сыл саҕаланыыта саҥардыы билбитим. Убайым бу күрэхтэһиини көрөн кэлэн баран, кыттан көр диэбитэ. Онтон тиийэн бэйэм күүспүн холонон көрүөм диэн бастакыбын кыттаат, миэстэҕэ тиксибитим. Бэйэм байыаннай училище иккис кууруһун устудьуона буолабын, үөрэхпин бүтэриэхпэр диэри улахан ситиһиилэр кэлиэхтэрэ диэн эрэллээхпин. Мас тардыы киһини тулуурдаах буоларга үөрэтэр спорт көрүҥэ. Мин үһүс сылбын киирсэбин. Үлэм диэн мас тардыһыы уонна Монголия төрүт тустуутунан дьарыктанабын. Бэйэм оройуоммуттан хамнастанабын. Ситиһиилэрим диэн Монголия чемпионабын, Азия чемпионатыгар уонна аан дойдуга үрүҥ көмүс уонна Европаҕа боруонса мэтээллэрдээхпин. Бу сүүмэрдиир дьарыкка элбэх туһалааҕы, сөптөөх албастары биллим-көрдүм. Сахалар илиилэрэ кытаанаҕын эрдэ да билэр этим, үчүгэйдэр. Дьиҥинэн бэйэм төрүт тустуунан бух барылдаанынан дьарыктанабын, тустабын. Ол эрэн бу көрүҥҥэ олоччу көһөн эрэбин, икки сылбын буһа-хата сылдьабын. Спорт быһыытынан үчүгэй көрүҥ. Бэйэм юрист идэтигэр үһүс кууруһун устудьуонабын. Ситиилэрбин эттэххэ, Азия чемпионатыгар былырыын боруонсаны ылбытым, икки аан дойду күрэхтэһиилэригэр үрүҥ көмүһү ылбытым уонна быйыл Азияҕа иккис миэстэ буолбутум. Бу мас тардыһыы түргэн-тарҕан хамсаныылаах уонна чиэһинэй спорт көрүҥэ буолар. Олус бэртээхэй көрүҥ. Саха сиригэр иккис сырыым, былырыын эмиэ кэлэн дьарыктаммыппыт, хата быйыл эмиэ кэллибит, триумфка түһэн сытабыт, күҥҥэ иккитэ эрчиллэбит, ол өттүнэн олус үчүгэй. Федерация үлэлээбитэ хайыы-үйэ 11 сыл буолла. Сүрбэ биир аймактарга, ол эбэтэр уобаластарга барыларыгар федерациялардаахпыт. Уопсайа дойдубут үрдүнэн 15 тыһыынчаттан тахса киһи мас тардыһынан дьарыктанар. Былырыын эмиэ Азия чемпионатыгар бэлэмнэниибит түмүктүүр дьарыгын манна ааспыппыт. Мадьыналарбыт күүскэ эбиллэллэр эбит диэн быйыл эмиэ кэллибит. Мас тардыһыы уйата төрүттэммит сирэ саха сирэ буоларын бары билэллэр, манна элбэх күүстээх мадьыналаах сиргэ кэлэн биһиги дьоммут техникаларын таһымын үрдэтэллэрэ саарбаҕа суох. Инникигэ эмиэ үлэбитин ыытабыт холобура, бүгүҥҥү спортсменнарбыт уопутуран кэнники бэйэлэрин аймактарыгар тренердиир кыахтаах дьон буолуохтаахтар. Мин бэйэм саха сиригэр алтыс сырыыбын кэллим. Саха норуотун олус сөбүлүүбүн, биһиги майгыннаһарбыт элбэх, култуурабыт, майгыбыт, сигилибит, аспыт-үөлбүт олус дьүөрэлэһэр. Саха сирин дьоно олус үтүө санаалаахтар уонна истиҥнэр диэн курдаттыы сүрэхпинэн сэрэйэбин. Төһө да атын судаарыстыбаларга олорорбут үрдүнэн, биһиги эһигини кытта аймахтыы буолабыт. Эһиги бу курдук бэртээхэй төрүт көрүҥнээххититтэн үөрэбит уонна бу көрүҥ сайдарын туһугар туох баарбытынан үлэлэһэбит. Бары күрэхтэһиилэр үрдүк таһымнаахтык ыытыллыахтарын, элбэх дойдуттан кэлэн кыттыахтарын, бу спорт көрүҥэ аан дойдуга киэҥник биллиэн баҕарабыт. Оттон бэйэм Тумул орто оскуолатын бүтэрбитим хитэтэ суох, оччолорго хитэтэ суох этэ, тоҕус кылаастаах. Тоҕус кылааһын бүтэрэн баран Төҥүлүгэ таххаммын онус уон биирис кылааспын бүтэрбитим. Икки тыһыынча сэттэҕэ. Уонна СВФУ-га тыл үөрэҕэр киирбитим филологияҕа. Таһаҕа тылын филологията диэн. Онно филолог-преподаватель, уонна специалист перевода и стилистики русско-якутского языка диэни бүтэрбитим. Ити бастакы үөрэҕим, онтон кэнники хаста үөрэххэ үөрэммитим. Оннуттан иккис үрдүгүм Сколково управление школы бүтэрбитим, школа управления. Онно управление международным бизнесом диэни бүтэрбитим. Билигин ити үлэлиир федерациялар холобур итиннэ үөрэҕиҥ сыһыаннаах буолла дии. Оттон международный иһэн биир баар буллаҕа дии. Оннуттан самый главный бастакы үөрэҕим ити тылбар көмөлөһөр. Монголияҕа били монголлуу эрэ хаҥараллар дии, ол иһин переводчигым күүскэ көмөлөһөр тылы үөрэтэрбэр. Дьэ төһө өр үөрэппиккин ити монгол тылын? Монгол тылын тэһин балайда үөрэттим эрээри филолог буолан били тыл орунун киһи көрөн билэр буллаа дии хайдах примерно грамматикалааҕын хайдах били тыл этии тутулларын иһин көрөҕүн буллааннык көрөн баран өйдөөбүтүм уонна элбэх баҕайы саха тылыга майгынныы тылы билбитим оннуттан онтон сиэттэрэммин былыргы саха тыллара игин бааллар холобура ол ону иһин билэн баран онтон сиэттэрэммин өйдүүрбэр чэпчэки буолбута бүтэ билигин да үөрэтэ сылдьабын курстарга үөрэнэбин тоҕо этэр һэн биир тыл наада то оҕо эрдэхпинэ оскуола сылдьан цирковой студия сылдьыбытым акробат уонна гимнаст этим Анастасия Иннокентьевна Попова диэн тренер маннык бастаан туох курдук секция курдук тэрийэн үлэлэппит онтон кэнники республиканскай бриллиантовай цирка туох тэрийэрди сыл аайы Мамонтенок диэн цирковой фестиваль күрэхтэһии тэрийэр онно кыттар буолбуппут элбэх ситиһиилээхпит онно кыайыылаах да буола сылдьыбыппыт онтон кэнники международный уровеньга таххыбыта тэбэ паайтык онно кыһыл кыттар этибит уоннаттан ол быыһыгар Сивцев Николай Прокопьевич тренердаах тустууга уһуйулла сылдьыбытым. Тон тустууга улахан ситиһиим суох эрээри оттон дьарыктана сылдьыбытым. Дьэ, кэпсээ, Монголияҕа хайдах тиийэн хаалбыт? Тугун сөбүлээн олохсуйарга сананнылар? Монголияҕа ол Сколковоны хас сыллаах бүтэрбиппиний? Үрбэккигэ бүтэрдим уонна өр баай үөрэммиппит били сессиябытыгар дипломнайбыт иин уһун баайтаны дэлби халайан этэгэ хасыарда тоҕустан киэһэ аскылы үөрэнэр этибит түөрт ыйы быһа онно олох кэһэй алан баран кэргэминэн хынньаныаха диэн холобура туох киллэрбитим этэ этии киллэрбиппин кэргэним ханна барабыт диэн буолбута ону толкуйдуу олорон Монголия барыахха диэтэ мин олох Монголия барыахым баҕарбатаҕым бастаан онтон тиийэн баран көрөн баран табаарыстарбын иин көрсөн Чурапчыга Чурапчы институтун бүтэрбит табаарыспын Эрдэнованчигы Батбаатыры көрсөн культуратын билэн үөрэтэн баран сөбүлээстим уонна бастаан ахан сөбүлээбитим атта этэ элбэх ону сөбүлээн бараммын хааллым онтон иккистээн тиийдим үһүстээн тиийдим онтон олох даҕаны мас тардыһыы турнирдарыгар сылдьан киирэн бардым онтон кыралаан холобура биһи бу сахабыт көрүҥэ манна хайда турар эбит диэммин санааттан өйөөн киирэн барбытым бириис туруоран спонсордаан онтон миин федерация ыҥыран вице-президент буолаҕын дуо диэн этии киллэрэннэр оннук хаалан хааллаҕым дии. Монголлар уратылара туохха сытарый диэн биһигиттэн уратылара. Биһигиттэн улахан уратылара суох менталитеттара, культуралара эмиэ олоҕу көрүүлэрэ биһиэнин курдук. Били итэҕэллэрэ буддизм диэн даҕаны холобура һэн биир тенгрианство эбит үксүлэрин киэнэ. То уратылара диэн туохха даҕаны ыксаабат дьоннор диэн көрдүм били туох наҕыллар. Олоххо сыһыаннара да наҕыл, үлэҕэ даҕаны сыһыаннара били ыгылыйбаттар. Ол иһин кэнники бэйэм оннук буолааллым. Дьоннор соһуйаллар табаарыстар иһин таттах наҕыл буоллун диэннэр оттон көмөлөһөр курдук оннук холобура олоххо сыһыан. Ньиэрбэҕин иһин бараабаккын холобура. То табыллыбатаҕына табыллыбатах диэбит курдук. Более оннук спокойный темпалаахтар. Онтон бу мастарыыта Монголияҕа төһө ылылларый? Бу быйылгы чемпионаппытын холобура ону кытары тэҥҥэ оҥорбуппут. Үчүгэй баазалга улахан экраннаах, туохта прямой эфирдаах государственный телевидениеларга холобура тэрийбиппит ол иһин таһыммыт үрдээн иһэр. Ону таһынан кулууптарынан бэйэлэрэ эмиэ федерациялар, орохтор кулууптар эмиэ маннык мустаннар бэйэлэрэ тэрийэллэр. Календарныйга эмиэ киирбиттэр бааллар. Оннуттан хас аймак аайы баар, хөрбө биир аймакка барытыгар федерациябыт үлэлии турар. Федерациялар бааллар. Уонна олор эмиэ бэйэлэрэ официальный чемпионаттаахтар, отбордаахтар. Ону таһынан отон основной туохпут туох булла дии. Күрэхтэһиибит чемпионат Монголии. Онно улахан отборбут онно буолар. Бу тас дойдуларга международный стартарга кыттарбытыгар. Табы сборная Монголии чемпионат мира билиннэннэр. Кэлэннэр бу иккистээн кэлэннэр сбордун хадьаллар. То бастакы үллэһэн эрэ международный тохтор кытта. Уна уратылара хайда битий бу хахалаттан? Хем биир хахалар кудуттар. Просто хахалы кэпсэттэххэ аны кыртык киһи өйдөһүн сөп баһала. Тахайдалар күстэх баалар ким биир күннэр үһэ тоххайлар бу климаттарын атын буллаады. Силовойдара үчүгэй күстээх хаос биллэр, но техникаларынан хайыылар. Хаалаһадьаллар. Но оттон уже хитэн кэлбиттэр. Уже киһи холобура новичоктор диэбэккин. Хоро-хорохтор уже хаастылларын төрдүс үһүс тылларын уже кисер буолта ди. Мен холобура республика кэннер спокойно үсэ киреттен хэптээх уоттан даже алар. Оҕону ыччаты иитии өттө хайдах быһылаай? Хайа баҕарар монгол оҕото да буоллун, улахан да киһи буоллун, сылгыга, ыспа иһиэллээххэ, хороҕор муостаахха олох чугас. Ото куорат оҕолоро? Куорат оҕолоро холобура дьонноро төрөппүттэрэ һэн биир дэриэбинэҕэ каникулга туохха һэн биир юрталарыгар бара тураллара дьонноруга эбээлэригэр эһээлэригэр эбэтэр ол аймахтарыгар игин били бараннар көмөлөһөллөр сылгы ыһысталлар ынахха ыһысталлар барааннары көрөллөр ол иһин хайа баҕара сыһыыга сылдьар сылгыны хайа баҕара монгол кэлэн тутан мииниэн сөп. Мен онтон соһуйбутум. Хаамай соһуйбутум онно сытар. Холобур аттым хаха эрэ биһиэхэ эбэтэр биһи кыргызтары кытта кыргызтар биһиэхэ маннык оччоҕун эрэ хайдыы барар буллаа дии. Оччоҕун эрэ киһи маннык мас тардыһыыны хайдан эрэр диэн холобура этэр буллаа дии. Оттон бу именно мас тардыһыы хайдыытын көрдөрөр бу. Атын дойдуттан биһи холобура Монголия хамаандата кэлэ манна дьарыктанарбыт, сборданарбыт ити ити именно ити показатель булла дим биһиги хахабыт көрүҥҥэ хайда турара. Хин бай. Аа, бу андык уолаттар Үстүү буолан олороллор биир хоско. То уолаттар, кыргыттар бары үчүгэй баайтык маннык олороллор. Ага. На тренировку идете, да? Да, да. А, уже дьарыктара, киэһэҥи дьарыктара баран эрэллэр. Ага. Манна үчүгэй баайтык олороллор. Туох, туох үчүгэй. Условия үчүгэй. Саха сиригэр бастакыбын кэллим. Олус сөбүлээтим, дьоно-сэргэтэ үтүө майгылаахтар. Барыта үчүгэй. Эрчиллэр условиябыт, олорор сирбит, ас-үөл өттө барыта үрдүк таһымнаах. Саха сирин тренердэрэ төһө да тылбытынан өйдөспөтөрбүт, барытын үчүгэйдик баһаараллар, үөрэтэллэр. Биир тылы булабыт, өйдөһөбүт. Уонна биир өйдөөн көрдүм. Аспыт-үөлбүт олус майгыннаһар эбит. Таваас, бэлтгэл сайн байгаа. Мадьыныларга күрэхтэһии тыынын санатар сыаллаах АГАТУ сүүмэрдэммит хамаандатын устудьуоннарын утары доҕордоһуу күрэхтэһиитин ыыттылар. А то биһиги бастатан туран махтаныахпытын баҕарабыт бу АГАТУ тренеригэр Молуков Айсеҥҥа, ону таһынан оттон руководствотыгар. Бэйэтин шоу-баайты бүгүн көрүстүлэр. Бастакы санаабытынан биһиэхэ просто спарринг этэ. Онно шоу-баайты тэрээһиннээх баайты үрдүк таһымнаах баайты ыттыбыт. Киһи үөрэр уонна биһиэхэ как раз күрэхтэһии туга атмосферата наада этэ. Күрэхтэһии атмосферата уже билигин старт курдук буолла кыракый. Бу туохпутугар чемпионат мира суоттанар спортсменнарбыт. Оттон не в полную силу, конечно, кииристилэр. Уонна та ошибка, оҥорор ошибкаларын билигин көннөрүнэн да ошибкаларын эмиэ оҥортоотулар. Онон как раз ити нэдиэлэлээхпит көннөрүнэргэ модун залыгар дьарыктана сылдьабыт, спордуна сылдьабыт. Оннуттан көннөрүнүөхпүт, үлэлиэхпит. Онон үчүгэй. Бүгүҥҥү туох вроде бы кыра курдук даҕаны элбэҕи биэрдэ. Мен холобура бэйэм харахпынан эмиэ реальнай схваткаҕа хайдах үлэлииллэрин, ким ханна ошибкалаан иһин барытын үөрэттэҕим дии. Ол иһин эмиэ үчүгэй. А так оттон это кыайыахтаах этибит биир. Хата кыайыахпытый. Чемпионат мира бэлэмнэнэ сылдьар дьоннор студеннары кыайбатахпытына хүрэ Бару, бару, бару. Старт! Это монголлар кытаанах дьоннор эбит аа. Прямойдар олох кытаанах эбит. Бора хатанан бэйэм киһибэр 2-1 кыыбаайды хоттораалым. Кытаанах дьоннор эбит. Техникалара да үчүгэй эбит. Кытаанах норуоттар эбит диэн аатым бэйэм. Ата бэйэбит иккэрдибитигэр ыытааччыбыт а так кубок готуйун диэн буолааччы да многоборье буолааччы. Онно эттуоҥҥа киирээччи. Эттуоҥҥа эттуон биэскэ. Аа бүттэ. Биһиги үчүгэй баа норуоттар эбит. Инньэ аатым. Тыҥааһыннаах киси буолла. Баара суоҕа биир счет да буолла, биир киси да буолла, биир мас быһаарда барытын ха. Уоссай 15 яһан турарбыппыт. Бэйэбит элбэх киһини киисиһиннэрээрибит. Оннуттан монголлар маска үчүгэйдэр эбиллибиттэр. Силовой өттүнэн олох үчүгэйдэр бары көрдүбүт. Онно биһи арый силовойбут кинилэргэ мэттэн биэрдэ. Старка олорон биэрэллэр хайаатылар. Эрэммит уолтарым хоттораллар, норуот эрэммэтэх уолтарым билин төттөрү кыайдылар диэбит курдук. Ол иһин мас үчүгэй эмиэ көстөр былаа дии. Так, маннык счет буолуо дии санаабытым, только тим биир тренер киһи буолан быһыытынан биир кыайыахпын баҕардаам. Хайдах гынаппытый? Дружеский, товарищеский матч диэн буолан да. Монголиялар бу иһин биир бары сборнай Монголияттан түмүллэн кэлбит дьоннор буолар. Бары дойдуларыгар бастыҥ нүөмэрдэр бары. Олор биһиэхэ Россиялар бастыҥ нүөмэрдэрин курдук буолар бары. Ол иһин син тэн киисини оҥордубут, мин туох да диэбэппин, мин оправдание да оҥорбоппун, туох да оҥорбоппун. Так. Үчүгэйдэр. Кырдык техникаларын кытары чочуйан биэрдилэр даҕаны явно киисэ дьоно буолар. Манна бэрт тыҥаһыннаах тардыһыы түмүгэр 8-7 ахсаанынан кыл мүччү ыраахтан кэлбит аймахтарбыт кыайыыны ситистилэр.